Angin kencang di wilayah kebakaran Hughes, California menjadi tantangan petugas pemadam kebakaran. Kendati kondisi sulit, namun para petugas damkar tetap bekerja keras untuk mengendalikan api. Kepala Pemadam Kebakaran Kabupaten LA, Anthony Marodi, menyebut kendati beberapa kemajuan tercapai, kebakaran ini masih sulit dikendalikan sepenuhnya. Petugas damkar semakin bekerja keras mengendalikan api sebab kebakaran Hughes itu memicu jalan tol Interstate 5 ditutup. Penutupan dilakukan imbas api itu meluas dari puncak bukit hingga merebet ke hutan dekat jalan tol. Diketahui jalan sepanjang 30 mil itu merupakan salah satu rute transportasi utama utara selatan di California. Terkini dilaporkan tim pemadam kebakaran di darat dibantu pesawat pemadam yang menjatuhkan air dari udara. Selain itu, tim juga berupaya mencegah api meluas ke jalan tol. Bahkan petugas damkar bekerja keras mencegah api yang mengancam permukiman setempat, termasuk wilayah Castaic. Sementara itu, warga setempat berupaya untuk menyelamatkan properti mereka. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.